Helo, pnawn da, croeso i sesiwn ffitrwydd arall. Mae'n braf, felly pam ddim cadw'n heini ynde? Da ni'n ganolbwyntio rhywfaint ar ymestyn ar ddechrau'r sesiwn heddiw. Felly, da ni'n ymestyn un fraich mor uchel a mae'n gallu mynd, a wedyn dod ar draws y corff. Os wnewch chi sylwi, mae'r fraich yr ochr arall jyst yn cadw rhywfaint o gyd-bwysedd. Newid ochr, y chwith i fyny, ac ar draws. Rydych chi'n teimlo'r stretch reit ar ochr y corff. Nôl i'r canol. Da ni'n brysio'r symudiadau yma. Cymryd yr amser. Cofio anadlu drwy bob symudiad. Chwith i fyny. Ar draws y corff. Be bynnag sy'n gyffyrddus. Fel bob wythnos, da ni'n eisiau dim poen. Un bach eto bob ochr. Ac yr ola efo'r chwith. Da iawn. Reit, bach mwy o mestyn tro yma. Da ni'n just rhoi rhyw dwist bach i'r cefn, felly mae'r law dde'n dod ar y benglin chwith. A da ni am just droi be bynnag sy'n gyffyrddus a nôl i'r canol. Llaw chwith ar y ben-glin dde. A just rhyw wthiad bach. A fyddwch chi'n teimlo ar draws y cefn a nôl i'r canol. Nôl i'r canol. Bwysig anadlu drwy bob symudiad. Un bach eto bob ochr. Anadlu fewn. Anadlu allan. Da iawn chi. Reit, nesa. Unwaith eto, eistedd ymlaen yn y gadar. Mae'r ddwy fraich tro yma. Mynd dros y pen, a wedyn lawr mor agos at y llawr a sy'n gyffyrddus. Felly'r holl ffordd fyny, ymestyn, teimlo'r stretch yn yr sgwydda, lawr y corff, a wedyn lawr yn defnyddio'r cyhyran y stumog, ag yn ôl i fyny. Felly ar y ffordd lawr ag i fyny, mae'r cyhyrau stumog yma'n gweithio. Lawr â chi. Ag i fyny. Gwyliwch syrthio fi ar y gadair de. Cadw'r rheolaeth, bob symudiad. Sy'n rhaid twtsiad y llawr. Os mae'n cyffyrddus, jyst dod rhyw hanner ffordd. Dim problem. Os da chi eisiau cadw'r breichiau lawr, mond defnyddio'r corff, mae hynna'n gret. Un bach eto. Lawr a ni. Anadlu allan. Da iawn. Ww, da ni'n ymestyn rhywfaint heddiw. Teimlo'n dda. Reit, y nesa. Dipyn bach o cardio. Da ni'n weithio'n galad rwan. O flaen y corff. Da ni wedi gwneud hein o blaen. Fel bocsiwr. Da chi'n barod? Ffwrdd â ni. Mae fyny chi pa mor gyflym. Os da chi eisiau cyflymu pethau, gret. Ond mae'n bwysig jyst cadw'r rheolaeth. Un ar ôl llall. Chwith, dde, chwith, dde. Da iawn chi. Rhyw bum eiliad bach eto. 3, 2, 1. Da iawn. Ac yr un symudiad ola. Un bach newydd. Reit, da ni am rowlio a wedyn mynd i'r ochr. Felly, rowlio a'r chwith. Rowlio. Da iawn chi. Gwch chi rowlio mor sydyn neu ar y deg a liciwch chi. Ond mae hynna'n gweithio'r breichiau yma. Da chi'n teimlo'r tensiwn yn y breichiau. A'r chwith. Dal i fynd. Un bach eto bob ochr. Dyna ni. Lot o ymestyn, y breichiau, y cefn, yr ysgwydda, a dipyn bach o waith caled tuag at y diwedd. Da iawn chi bawb. Sesiwn arall wedi gwblhau. Mae'r amser yna dydy. Amser i ymlacio. Da iawn chi.